Saotik do sidokhon. I ma hata ni Jahowa do siparmahan. Nah, bilang kau. Nah, i do. Pokokna i do, ingkon do. Atau mana? Buka mata. Kan bilang pasangan kau. Jolo ma ise jolo marminggu. Jolo ma dapot marminggu. Dapot marminggu keluarga dulu. Ada yang marminggu. Iya, iya, Bang. Jadi, ndang ingkon pegawai negeri, ndang ingkon na pejabat, asal ingkon. Petani pe ingkon mangan. Na marjual pe ingkon mangan. Alai sada roha molo parjual. Dokter Tuhan songon na pasa. Ginjang ni na harirangan, didok. Badanmuna parjual songon sirang. Tondimuna parjual, parsilang. Ima. Acara pernikahan kakak kami lancar sampai sekarang ini. Semoga sampai kami sampai tujuan juga sehat-sehat. Di sini kami yang marpariban tiga anak kami perempuan. Jadi ada sedikit cenderamata kami untuk kakak tersayang kami. Nah, Kak, jangan Kakak tengok dari nilainya, tapi tengoklah, Kak, kasih sayang kami yang tulus untuk Kakak dan Abang. Begitu juga pandailah Abang memilih kakak kami ini. Karena parroha sada ini, Abang. Kalau itu harus itu, jadi harus pandailah Abang menganju kakak kami ini, Abang. Oh, nah, ini sama ya, sama ya kalau gitu. Manis manja selembut, ku tergila-gila. Salahkah aku nona bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa. Dipasang do ate. Oh, ma dia. Ndang salah pilih anak na adong ba. Olo. Tokka di tokka. Ro do hami dongan sahuta ni orang tuam ibebere. Na dohot do hami marlas ni roha, i ma di pardongan saripeon on. Jadi dison adong do diboan hami ulos siganjang rambu. Molo tung tipis pe on, unang pola hatahon. Molo tobal pe ulos siganjang rambu on, unang pola pujion. Ate, molo tung songon on pe na boi tarpasahat nami angka sian dongan sahuta, las ma rohamuna. Jadi. Ito, dison ro do angka donganmuna naposo. I ma sian Tanjung Balai marbodong-bodong. Jadi ndang pola bereng hamu di sini taruhon. Alai Bereng hamu ma sian SG Rohani angka donganmuna na ro. Tarsongon. Nah, bere, bersama bere kita sudah membentuk sekolah keluarga yang berbahagia dari rumah Tuhan yang diberkati oleh hambanya tadi, menjadi keluarga yang berbahagialah bereku dengan ibebereku yang dua menjadi satu. Satahi ma hamu saur matua tu jolo tu toruan. Nang songon i do dohononku, songon na didok ni pepatah, enaknya kayu jati kalau dibikin ayunan. Enaknya pengantin bahagia kalau tetap kamu di dalam Tuhan. Ima tutu. Itampul inna, ongko, itampul inna, itampul bulung salak, jala las toho tu bulung lasuna. Badanmuna ma antong so ra sirangkon, di dia ma antong marsigomgoman. Ima tutu. Ro do hami dison mamboan ulos tulang. Ulos na hapar, ulos na ganjang. Sai ganjang ma tutu umurmuna. Hapar ma pasupasu ni Debata tu hamu. Bereku dohot bereku. Sai ditamba ma ni hamu angka pansamotan parsaulian. Na songon i pe ulos na nipasahat nami on. Baik. Balga ma roha ni bereku dohot ibebereku. Nah, ima sidohononku. Olo. Asa baen hamu ma parmusik nami na hombar. Sian i gabe. kota.